رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. وقال صلى الله عليه وسلم، dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ubidallahu bi syai'in afdala min fiqhi fid din. Ma'ubidallahu bisyai'in, tidaklah disembah akan Allah dengan sesuatu, afdala, yang lebih utama, min fiqhi fiddin, daripada paham pada urusan agama. Kayak apapun kita menyembah Allah, munnya kita kada paham dalam urusan agama, kada bisa dikatakan memiliki keutamaan. Karena rumus kita menghadap kepada Allah wajib fardu pakai ilmu, yang dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Ruslan dalam matan Zubat beliau, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal ibadat kada ada ilmunya, amalannya ditolak, kada diterima. Nah, maka memahamkan diri dalam urusan agama kefarduan kita masing-masing, mau laki-laki maupun bini-bini, sadarlah diri masing-masing bahwa memahamkan diri ini kepada urusan agama ini merupakan kefarduan kita, nang kada kawa kada. Pokoknya orang paham agama tuh pasti nyaman. Apa aja urusannya, mau hidup di dunia ini, urusan dunia, urusan akhirat, karenanya paham agama nyaman. Basi pasangan hidup nang mengerti agama dengan nang kada mengerti agama, jauh rasanya berbeda. Maka Nabi itu belak-belakan sidin mau ucap fadfar bidzatiddin taribat yadak. Pilih nang karena agama pasti buntung, pilih nang karena agama pasti bahagia. Belak-belakan Nabi menyambat karena saking nyamannya kayak itu nah berhubungan lawan orang nang paham urusan agama. Mun tapalaki orang nang ada paham agama, nah ya amta nyanyok tuh bang. Salah sedikit bemasak panci ditawakakan ke bini. Salah sedikit manyanga iwak arahat papanasannya ditawakakan kamu habini. Karena lakinya kada paham agama, dikit-dikit main talak. Muara ku ikam dia talak jatuh. Dikiranya kada, dikiranya bermain-main kayak itu kada jatuh talak. Sampai 4-5 kali nyambat talak, ndak apa-apa habaran. Kalau kali aja tak kau lagi bebulikan dah, persyaratannya macam-macam nah harus ditempuh. Yang ngaran wasibuta tadi ranjah tarusai ban satom kada tahu apa-apa, batu ke apa kah miris kada bisa ban satom dah ban buta. Nah, ngalih nusia buta nih pian. Bini udur kada kau melayani dipaksa. Itu orang kada paham agama. Aku jenyam bini lagi haid, kada jar aku lagi hendak. Kam bila kada membari aku katulahan nih kam. Kada ada istilah katulahan, lamunnya menentang perintah Allah. Ibarat pun nafsu naik jua bini rahatan haid, cari cara lain. Nang biasa main bawah, main akan jalan atas. Kayak itu orang mungkin ada tahan juga. Nah, itu tuh bahaya banget bisi laki yang ada paham agama. Bisi bini kada paham agama, mau aja juga. Sampai balaki dua ya Pak.
Amun lalakian jadi dibulihakan jar kawin dua, masa bibini udah boleh balaki dua, ya bungol. Mun lalaki bibini dua buntungnya jelas anaknya siapa, mau nyaman di bibinian toh. Bibini balaki dua, seikong membuat siam, seikong membuat paloy. Namanya jadi siam kan jadi paloy kan jadi. Namanya mahirip gitu abahnya ya bungol. Kadada aturan agama tuh itu kadada. Iyalah. Nah, itu makanya penting benar kita memahamkan diri dalam urusan agama. Wala faqihun wahidun, dan sungguh satu orang yang faqih paham urusan agama asyaddu ala syaitani min alfi abid, lebih berat atas syaitan daripada 1000 orang nang ahli ibadah. Orang ini pak ibadat tapi ilmunya bebaya sangkut, dibanding dengan orang nang bujur-bujur faham selak beluk agama, ini lebih uyuh syaitan ma'a aurnya daripada nang 1000 ahli ibadah. Orang nang paham urusan agama bujur-bujur tuh guringnya aja syaitan takutan. Orang beribadat sembahyang syaitan kada takutan. Ini syaitan kisahnya aja sembahyang tumat aku membuati 4 jadi 5 rakaatnya. Tapi satu orang nang bujur-bujur fakih yang memahami selak beluk urusan agama, itu lebih uyuh syaitan ma'a aurnya dibanding 1000 ahli ibadah. Ahli ibadah ini berilmu juga, cuman ilmunya bebaya sangkut. Artinya tuh nang wajibnya aja nya tahu, nang selak beluk nang lainnya kada tahu. Makanya syaitan itu bermain tipuannya halus. Kadakawa belak-belakan inya menjerumuskan kita ke lembah maksiat, diulahnya kita halus-halusan dulu. Kan makanya ada 7 jalan syaitan di kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali. Dari cara nang paling kasar sampai cara nang paling lembut syaitan itu ma'aur kita. Cara nang paling kasar, contoh sembahyang, dusahkin sembahyang di syaitan. Itu cara pertama. Uyuh ikam sembahyang malah pahi ikam. Mau kita menuruti tuh KO, hanya cara paling mudah itu. Banyak kita nang KO di situ. Berarti kelas kita ya kayak itu tuh Bang deh. Oh kada kawa orang ini disuruh meninggal sembahyang karena inya tetap sembahyang. Aja syaitan ikam sembahyang ha? Sembahyang. Tapi kaina lawas lagi waktunya. Jaka Johor tuh jam 12 lewat berapa? Kena jam 3 lewat 10 menit sholat aja syaitan. Guring dulu. Suruhnya mundur dulu. Kada kawa juga tetap orang ini menggawi sembahyang di awal waktu. Aja setan ikam sembahyang. Tapi lakas-lakas. Jangan sembahyang tuh kayak hayam matok bares. Nah, cop. Belalajuan. Itu tipu daya syaitan. Oh kada kawa juanya. Tatap orang ini sembahyang. Anu khusyuk. Gawiannya bagus. Masukakannya pulang ria. Kena masukakannya sumaah. Sampai kena diiming-imingnya karomat. Kamnya syaitan bila rajin kayak ini kena kembak karamat nang kayak ini kayak walian itu bisikan syaitan. Dan halus tipu dayanya biar. Bahkan berapa banyak orang nang beribadat kada mengerti lawan ilmu, ternyata salah dalam menjalankan ibadatnya. Salah dalam menjalankan ibadat. Contoh sama pada wajib antara bayar hutang nang sudah jatuh tempo dengan tolak umroh. Jumlah hutang itu sama dengan biaya umroh. Dahulukan bayar hutang kah? Dahulukan tolak umroh kah? Ini sama pada wajib nih. Ini jatuh tempo, hutangnya sudah jatuh tempo, artinya bila kada bayar tagih hurang. Dan bisa dipastikan bila kada bayar macam-macam diambili orang. Sedangkan kita diberi orang duit 35 juta kawa kesan umroh. Di sisi lain seorang ada bisi hutang 35 juta. Dahulukan bayar hutang kan, dahulukan umroh kan. Namana? Ayo. Namana? Bayar hutang ke umroh kah? Bayar hutang ke umroh kah? Nah, jadi jawaban ulama-ulama kita dahulukan bayar hutang dulu dibayari karasi pian tolak umroh menggerunom nama hutangnya hutang aja kada bayar mual banget ya tolak umroh kawa
Maka berjanji malu nasejar tolak umroh kawaha biar pikirakan. Itu jadi masalah pulang berikutnya. Nah makanya harus bisa lah kita tuh menimbang-nimbang kayak itu, nah menimbang-nimbang ya. Makanya pahamkan diri dalam urusan agama supaya mengerti nang kita gawi itu kayak apa. Nah kayak itu, nah supaya kada menyalah gawian kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam yashfa'u yaumal qiyamati salasatun, berhak memberi syafaat pada hari kiamat jar Rasulullah oleh 3 golongan. Al-anbiya'u, yang pertama para nabi-nabi. Summal ulama'u, kemudian orang-orang alim. Summas syuhada'u, kemudian orang-orang nang mati syahid. 3 ini ada hak yang termasuk man dzalladzi yashfa'u indahu illa biiznih. Termasuk 3 ini dapat izin khusus dari Allah untuk memberi syafaat. Al-anbiya, nabi-nabi. Dari nabi-nabi 124.000 kita kada suah tetamu dengan nabi-nabi. Yang mengharapkan syafaat nabi-nabi bahasa istilah kita awam. Karena kita kada kenal dengan mereka secara langsung. Mengenalnya cuma lewat nama, ajaran mereka. Kita kada mengenal, berkumpul nang kayak ini kada mengenal. Harapan kita mendapat syafaat nabi-nabi jauh lah ibaratnya. Yamunnya dari Rasulullah itu pembicaraan lain. Ini maksudnya secara umum dari nabi-nabi jauh harapan kita. Nah yang nomor 2 ini harapan kita nih taparak nih. Summal ulama, orang-orang alim. Sidin diberi izin oleh Allah untuk memberi syafaat di hari kiamat. Dan kita dengan orang alim bisa tatamu, bisa berdebat, bisa sama jelis. Oleh karenanya ma'asyiral muslimin, perbanyaklah kita semua mengenalkan diri kita kepada orang alim, sekira-kira nama kita ada di hati si alim tadi. Apalagi kalibernya si alim ini sudah wali. Kita harus bisa mencuri hati si wali tadi. Sekira-kira di dalam hati si wali itu ada kita. Jadi pas si wali itu berdoakah apakah ada nama kita di dalam hatinya. Apalagi sidin patuh lawan kita, sudah akrab lawan kita. Secara kada langsung bila sidin keingatan kita, Allah Ta'ala memandang kepada sidin, maka melewati sidin kita dapat pandangan Allah. Nah makanya curi perhatian pada orang alim, curi perhatian pada orang wali. Mencari muha itu secara umum dilarang. Cari muka, cari muka, cari muha bahasa kita kampung di hadapan manusia itu secara umum dilarang. Tapi ada satu yang dibenarkan jar guru kita. Apa yang dibenarkan? Mencari muha di hadapan paguruan itu dibenarkan. Tujuannya apa? Tujuannya kadada yang lain. Tujuannya supaya ketika kita dapat perhatian dari guru, ketika kita bisa mencuri perhatian guru, guru tadi mau melimpahkan ilmu rahasianya lawan kita. Ya, itu yang paling penting. Pas kita nih akrab lawan sidin, kita nih bisa mencuri perhatian sidin, habis nang rahasia-rahasia sidin diudal sidin ke kita. Nah aku nih sidin jadi nang kayak ini, nang ini resepnya. Aku nih sidin dapat nang ini rahasianya. Berkat kita cari muha hadapan sidin, dapat ilmu nang kayak itu. Nah itu nanti harap anak murid tak ilmu rahasia dari paguruan didapatkan. Itu yang paling penting. Jadi kata bapak mencari muha di hadapan paguruan, niatnya supaya memutiki ilmu-ilmu rahasia guru tadi itu. Ada trik-trik khusus, misalnya sidin mendapatkan sukses itu kayak apa, ada trik khususnya. Nah ini kita putiki ilmunya yang ini. Nah, summa syuhada, kemudian nangkawa memberi syafaat orang mati syahid. Tapi ini kan berbatas. Ya Rasulullah, orang mati syahid itu bisa memberikan syafaat kepada 70 anggota keluarganya. Bebatas nih, itu ginang bakula, nang kada bakula apa rai?
nambah kula lawan sidin, misalnya mati bahari membela agama, membela negara zaman Belanda, mati sidin, mati syahid. Nah nini kita, datu kita nang mati bahari itu bisa memberi syafaat lawan kita mun kita bakula. Kita nih siapanya sidin, oh datu kita nginto, oh berarti kita di buyutnya bakula sampai 70 kawa sidin beri syafaat. Syaratnya keluarga sidin lawan batasnya cuma 70. Kan kada kawaji kita berharap berhimmat nginto. Ada misalnya bisi paninian bahari umpat mati ditimbak Belanda, mati syahid. Cuman harapan kita dari 70 anggota keluarga sidin tak masuklah kita dipilih sidin. Mesti gara-gara seorang buntet ngene aku sidin udah tahu di kau ini siapa aja sidin. Kada ada lalu nang ingohnya kami aja sidin. Kan apa? Nah, ngalih hai. Jadi orang mati syahid itu berbatas. Nah kalau ulama ini kada ada batasnya. Ulama kada ada batasnya. Oh justru ini kamu empat aku nah sarah sidine kada ada batasnya. Nabi-nabi kada ada batasnya juga. Nah kalau orang mati syahid tuh hingga 70 itu pun anggota keluarganya. Waruwiya dan diriwayatkan annal ulama bahwasanya para ulama yaumal qiyamati pada hari kiamat ala manabir di atas mimbar-mimbar min nur daripada cahaya. Jadi bubuhan orang alim karena di hari kiamat ada spesial mimbar-mimbar disediakan gasan buhan sidin. Nah kada kawamun nang kada alim kada naik mimbar. Jangankan artinya nang di akhirat tuh di dunia kan kada sembarangan naik mimbar mun kada alim. Mbak mun kada alim ke Pak? Naik mimbar geter warana apa dibaca mun kada alim. Bahwa ini gampang guru aja buku khutbah banyak aja itu mental pulang. Buku ada berarti pintar membaca, mental jadi gak ada. Berapa banyak orang nambah buku tatapai bejuju mau khutbah bebuku tuh apalagi bahapal kan ada kau bucap bebuku bejuju baca ada nambah hadis nang taputal puntal ketahuan kan ketahuan ini kada alim ini cuma membaca. Mentalnya jadi kawan naik di hadapan orang itu bang. Namun di wadah kita ini gak ada harapan bang artinya terjadi nah kayak itu. Memang di lain-lain bisa terjadi, masuk wadah kami bisa terjadi. Nah alimnya seikong dedeen ujung-ujungnya daripada parai mau khutbah naik kayak seadanya tuh bang dah ngarannya seadanya tadi baca Quran gin layau ngarannya gin seadanya menjadi imam sabihis layau kahalata. Ada kalau nang mehirip nang wadzakir tasambung inya nang apa tak nang tasambung ke hal ata imbah nang wadzakir itu tasambung ke hal ata jadi lucu jadinya. Nah, itu pengalih bener kekurangan orang alim. Namun di wadah kita nih kada depang kekurangan orang alim banyak aja. Maka syukur pondok-pondok itu makmur, pesantren-pesantren itu makmur, madrasah-madrasah diniyah makmur, bagus. Ada benua-benua tertentu nang pesantren kada diisi, madrasah orang koler sekolah, ujung-ujungnya ya itulah sudah. Nang bungo-bungol nih dinaikakan ke atas. Wa naqalal qadhi Husain, naqala mencuplik bahasa kerennya. Naqala itu kan memindah artinya mencuplik. Oleh seorang qadhi yang bernama Husain. Fi awwali ta'liqatihi pada permulaan catatan kakinya, catatan pinggirnya. Annahu bahwasanya ruwiya diriwayatkan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal bahwasanya beliau bersabda man ahabbal ilma wal ulamaa lam tuktab alaihi khati'atuhu ayyama hayatihi. Man ahabbal ilma jar Rasulullah barang siapa mencintai ilmu wal ulamaa dan orang-orang nang bisi ilmu lam tuktab alaih niscaya tidak dicatat atas inya khati'atuhu akan kesalahannya
akan kesalahan-kesalahannya ayyama hayatihi, pada masa hidupnya. Nah, padilatnya luar biasa lah, mencintai ilmu, mencintai ulama, kada pacang ditulis kesalahan selama hidupnya ini. Wah kayak itu juga aja, mencintai aja lah. Nah cinta tuh didefinisikan cinta tuh kayak apa gerak. Jangan artinya kita bepandir cinta tuh ya cinta sekedar cinta wara, kada. Pastinya di dalam cinta itu tidak hanya sekedar perkataan, cinta itu memerlukan bukti perbuatan. Kalau cinta hanya sekedar omongan, mudah cinta bebuangan pinggir jalan. Tapi cinta ini menghajatkan satu bukti yang luar biasa. Misal kita mencintai seorang wanita, apakah ternyata setelah kita mengucapkan aku cinta padamu, itu sudah jadi sah cinta kita? Kada. Bisa jadi pandiran ini cuma pandiran basa-basi, cinta hanya di mulut saja, tidak dibuktikan dengan perbuatan. Nah kalau orang nembujur-bujur cinta, inya pasti menampakkan cintanya kada hanya di lisan tapi dengan perbuatan. Makanya dalam kitab Nasaihul Ibad itu pernah disebut ada 3 ciri orang yang sedang mencinta. Di antaranya apa? Ayyakhtara kalama habibihi ala kalami ghairih. Ia lebih memilih ucapan kekasihnya dibanding ucapan orang lain. Itu orang cinta. Ujar ayangnya nih, yang kita makan mie ayam yo, ujar ayangnya. Padahal liur si lalakiannya nih hendak makan bakmi, tapi karena si ayang membawai makan mie ayam, inya lebih memilih mie ayam. Kenapa? Karena memandang ini ucapan kekasihnya. Kayak itu orang jatuh cinta toh. Akun layang aja makan tahi kucing. Tahu aja bang tahi kucing itu pada najis, pada berbau, kada nyaman, tapi karena buta oleh cinta. Ayo aja biniannya buktiakan biar bila cinta ulun makan tahi kucing itu. Dasar memakan si bungolnya deh. Lawan tahi kucing. Takuni apa rasa tahi kucing? Nah, karena demi cinta, nah yang sudah melekat tahi kucing pun terasa coklat. Itu karena buta, dibutakan oleh cinta tadi. Wa ayyakhtara mujalasata habibihi ala mujalasati ghairih. Orang yang mencinta itu lebih memilih sakadudukan tak kumpul lawan kekasihnya dibanding tak kumpul lawan orang lain. Kakawanannya membawai makanan, ayangnya membawai makanan juga. Inya kada perlu umpat kakawanan, aku milih wan ayang aja. Itu orang cinta, itu kan bukti namanya. Artinya cinta itu kan hanya sekedar diucapkan, tapi perlu pembuktian. Kayak itu cinta. Nah kalau kau benar-benar mencintai aku, jadi biniannya, segera halalkan diriku. Itu bukti cinta. Berdatanglah lawan kuitannya, bayarlah jujurannya. Jujuran paling berberkat itu nang paling murah dan mudah dijangkau. Itu jujuran belarang-larang. Ada orang sugih di jujuran. Ada larang jujuran maandak, mundur lakiannya secara terhormat karena tidak bisa menjangkau. Nah kau aja lakiannya mau umahnya hendak 50 juta, aku cari 5 walas saja yang tak berbahira. Kuitannya emang aras hendak 50. Nah jangan kayak itu, carilah cara yang sekira-kira mudah kayak itu dah. Mudah. Dan ingatakan nah orang bisi anak bibini, lakasi kawinakan anak pian. Nah bibinian toh. Menalakian ini kada seberapa, inya mun bisi aib, aibnya kada kelihatan. Tapi lamun anak bibini bisi aib, naudzubillahi min dzalik. Makanya lah kasih nang mana bisi anak bibinian, dilakasi kawinakan. Jangan bertele-tele macam-macam alasan. Kawinakan ranai. Tahu tuh inya urusan berumah tangga nang kayak apa. Ampih pian mikirakan, ada sudah nama haraguinya. Betianan nya belaki, wajar aja betianan. Nah, tapi mun kada belaki betianan apa kabar? Nah camoh.
Nah yo lah kasih namanya bisi anak bibinian sudah pina patut lah kasih kawinakan. Kalau ada orang soleh tawarakan. Tidak satu keaiban apabila kita menawarkan anak wanita kita kepada orang soleh. Bahkan itu salah satu perbuatan terpuji. Sebagaimana Sayyidah Khadijah bertawar lawan Rasulullah. Kada ada aib itu. Karena bertawar lawan orang baik. Bertawar lawan orang soleh. Ditawarakan nah. Pian hendaklah wan anak ulun. Pian hendak melihat bailang jaga rumah. Nah, bagus. Kayak itu. Wah jatuh harga diri jangan nawarakan anak ada. Nah jatuh harga diri itu pian ngawinakan anak tak salah. Ngawinakan lawan lalaki nembungol itu tak salah, itu jatuh harga diri. Pian ngawinakan anak pian tak pandang duit wara. Ujung-ujungnya anak jadi sengsara. Duit kada selamanya menjamin bahagia. Andaikan duit itu menjamin kebahagiaan, tentu para konglomerat dan miliarder mereka lah yang paling bahagia di dunia ini. Tapi pada kenyataannya berapa banyak miliarder bunuh diri, berapa banyak konglomerat jadi kongkong melarat. Kenapa? Karena duit kada menjamin kebahagiaan. Di mana letak bahagia? Kembali ke sabda Nabi, "Fadfar bidatid din taribat yadak." Pilih nang karena agama pasti bahagia. Pasti bahagia. Rumah sederhana, pembasuhan lantai paring, makanan hari-hari iwak karing, tapi kawa takurihing. Bagus senang kayak ini. Daripada rumah mewah bagaikan istana, mobil Alphard 4 dan 5, duit berjuta-juta berisi, tapi perasaan seperti di dalam neraka. Adalah bahagianya. Ada bahagia. Maka sulit mencari kebahagiaan itu masyarakat muslimin. Sulit. Berapa banyak mereka-mereka nang sugih hendak jadi seperti orang kampung. Tulak orang sugih tadi ke kampung, melihat baruh menghijau, nyamannya lah diam di baruh nih jar. Nyamannya diam di pahumaan nih, makan di pinggir sawah, suasana hijau. Itu pandangan orang sugih. Ada kita nang di kampung nih melihat orang sugih, nyamannya lah kayak sidin tuh jar. Naik Alphard, lawang dibukakan, rumah mewah, baju tahu lambak aja, pembantu napasakan, nyamannya lah aja. Orang kampung mencita-cita kayak orang kota tuh bahagia. Orang kota melihat kayak orang kampung tuh bahagia. Pertanyaannya, bahagia tuh letaknya di mana berarti? Di mana letak bahagia itu sebenarnya? Sebenarnya letak kebahagiaan itu kembali kepada fitrah asal. Kalau kita paasian lawan Allah, lawan Rasulullah, disitulah sejatinya kebahagiaan kita dapat. Itu na iyanya. Untung pian hidup santai nang kayak ini dah. Malam bebaya tak andak teguring. Berapa banyak orang sugih nang kada kawa guring mung kada disuntik penenang. Nyar teguring. Seorang bebaya tak cium bantal mengaruh. Saking nyamannya hidup nih. Bangun guring kena kada ada pikiran apa-apa. Tuntung mandi makan nasi kuning. Makan nasi. Karena jam 10 jam sawalas memanggang iwak pupuyo riri pakaan anu ramania. Nah, baca capan asam. Wah, nih tapaluh liir makan. Anu paler ka sambal. Pulir salah sambat di palir kalau ngarannya nih nang anu nih dipalit nah mamalit anu kacang ke sambal nah apa nyamannya nikmat bener hutang kada ada bisi ini batang hari mabajuhur guring pulang sidin ka kamarian kena belalah tidak main poli kamarian santai aja hidupnya tidak ada apa-apa. Sekali orang nampina dilihat kita bahagia tadi, ya Allah banyaknya masalah menyerabut. Guring sidin muka ada disuntik penenang kada mau. Kina bangun guring pikiran mau pulang. Macam-macam masalah datang di bini lah, masalah datang di laki lah, masalah datang di anak lah buntat dan lain-lain sebagainya. Ayolah kembali kepada fitrah kita. Ayo fahamkan, dekatkan diri kita kepada agama. Paasian lawan Allah wan Rasulullah, di situ kebahagiaan kita akan ada. Nah, cinta tadi, cinta itu butuh pembuktian. Kada hanya sekedar ucapan. Semun bu ucap wara hanya mana?
Jadi lamunnya mencintai ilmu, lawan ilmu dasar katujuh inya mempelajari. Lawan nang pembawa ilmu dihormatinya, dimuliakannya. Ilmu yang sudah dikajinya bagambatan diamalakannya. Maka dahulu kami itu ditarbiyah oleh guru, seminggu tuh amalan berganti. Bahari lagi di pondok, misalnya belajaran ada'iyah, doa-doa. Ni doa Habib Fulan, ni doa Wali Fulan, disuruh guru mengamalkan seminggu. Sebuting doa seminggu, 35 waktu salat. Selesai, ganti lagi doa yang lain, ganti lagi sholawat yang lain. Supaya apa aja guru? Berataan ilmu na ikam kaji di kitab tak amalkan. Seminggu aja mengamalkan, yang penting ada mengamalkan. Sekira ilmu tadi berbuah. Amun kada diamalkan kada berbuah. Al ilmu bila amalin kasyajar bila samar. Ilmu nang kada diamalkan bagi pohon nang kada berbuah, walang ada berbuah, mandul barat manusia kan ada mau beendak kada berbuah ilmu tadi karena kada diamalkan. Nah supaya ilmu itu berbuah, guru mengambil teknik seminggu berganti amalan. Jadi diterbiah per orang santri ini. Misalnya ada sholawat huruf alif sampai huruf ya, ada tuh dalam kitab Sabilul Muhtadin yang dikarang oleh seorang Habib dari Marga Al-Attas. Itu ada sholawat dari huruf alif sampai huruf ya. Sholawat huruf alif kita amalkan 35 waktu sholat. Sholawat huruf ba kita amalkan 35 waktu sholat. Sholawat huruf ta kita amalkan 35 waktu sholat. Jadi berganti-ganti berataan tak amalkan. Kayak itu sih Din, supaya ilmu itu berbuah ya sih Din. Nah jadi bila mencintai ilmu lawan mencintai orang alim, maka insya Allah kesalahan-kesalahan kita kada ditulis oleh Allah Ta'ala. Ya maksudnya apa? Artinya kita ini selamat saja. Selamat berkat ilmu, berkat cinta wan orang alim, selamat di dunia sampai akhirat. Qala warwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala. Qadhi Husain lagi beliau mengatakan, diriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man shalla, siapa yang sembahyang khalfa alimin, di belakang orang alim, si alim jadi imam, inya jadi makmum. Faka'annama shalla khalfa nabiyyin, maka seakan-akan ia salat di belakang nabi. Seakan-akan orang alim jadi imam, kita mau umpati di belakang, seakan-akan kita ini sahabat nang alim tadi nabi. Seakan-akan seperti itu. Faman shalla khalfa nabiyyin, maka siapa yang sembahyang di belakang nabi, faqad ghufira lahu, maka sungguh diampuni baginya dosa-dosanya. Rawahu Tabrani. Sembahyang di belakang orang alim seakan-akan sembahyang di belakang nabi. Sembahyang di belakang Nabi diampuni Tuhan dosa-dosanya. Nah itu untungnya kita umpat berjamaah wan orang alim. Beuntunglah bagi pian-pian bahari nang sempat umpat berjamaahan lawan abah guru sakumpul. Beuntunglah pian-pian nang sempat umpat berjamaahan lawan guru-guru yang lain. Ini padilatnya seperti ini. Makanya orang rajin memalakan bila nisfu Sya'ban itu beristilah, artinya mencari imam nang bujur-bujur hapuk, alim orangnya, soleh orangnya, ahli Quran orangnya, memalakan malam mulia ini nah. Itu lalu rajin orang sembahyang nisfu Sya'ban kemana-mana, aku kawadah guru si anu aja, kawadah guru si anu. Orang memalakan ini nah, memalakan. Wa fi hadis Abi Dzar radhiyallahu anhu, dan pada hadis Abi Dzar radhiyallahu anna hudura majlisi dzikrin, bahwasanya hadir majlis dzikir afdalu, lebih utama min salati alfi raqatin. Hadir di majlis zikir lebih hebat, lebih utama daripada sembahyang 1000 rakaat. Keutamaannya. Pian sembahyang bodoh, ada tata tertib, tapi hadir di majelis zikir begaru kawa, nginum kawa, sambil mengantuk kawa, tapi jangan ngantuk beretan. Ngantuk beretan siapa dengeri.
Ini padilatnya lebih harat daripada sembahyang 1000 rakaat. Wa syuhudi alfi janazatin, dan menyaksikan 1000 jenazah. Umpat manggawi jenazah, umpat manggawi fardu kifayahnya jenazah. 1000 ikung kemana cari orang mati 1000? Kecuali karena korban tsunami, karena korban gempa misalnya. Ini ngalih mencari orang mati 1000 tapi imbe uyuh. Nah tapi bisa didapat padilat ini dengan hadir di majelis dzikir. Wa iyadati alfi maridin, dan menjanguk 1000 orang garing. Hadir di majelis dzikir lebih utama daripada salat sunat 1000 rakaat, lebih utama daripada menyaksikan jenazah 1000 orang, lebih utama daripada menjanguk 1000 orang nanggaring. Hadir nangaka ini aja, baca burdah, baca Quran, mendengarkan ilmu. Ini majelis dzikir ngarannya, hilakud dzikir, halaqah dzikir, perkumpulan dzikir. Nah tinggal kita aja lagi hakon kada, amalannya nyaman, gawiannya, tapi upahnya ganal. Nah ini umat Rasulullah ini untung benar, amalan sedikit upah ganal. Ya jara almarhum Guru Bakri Bahari bocap mun sawat jizidin umat Nabi Muhammad nih ada masuk neraka talalu. Kenapa maka talalu? Mencari pahala tuh nyaman. Umat Rasulullah ini paling nyaman cari pahala. Bebian buka hadis Nabi, baca jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Buka hadis itu, satu kali kita membaca itu pahalanya apa? 70 orang malaikat 1000 ikung malaikat menulis pahalanya sampai 70 hari. Sekali membaca kayak itu pahalanya. Pikirakan biar mensawat masuk neraka mau pegisah. Kan mengumpulkan tabungan ini nyaman, tapi timbul masuk neraka kan aneh jadinya. Aneh itu. Makanya mensawat jar Guru Bakri Bahari, umat Nabi Muhammad ini masuk neraka terlalu benar. Alasannya karena mengumpulkan gasan kebaikan itu nyaman benar. Itu nah. Aman benar kita. Tapi ya alhamdulillah Rasulullah sudah memberi kabar berdahulu lawan kita, kullu ummati yadkhulunal jannata, sabarataan umatku masuk ke surga illa man aba, kecuali nak ada hendak. Adalah nak ada hendak masuk surga. Ada man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Nang paasian wan aku masuk surga, nang kada paasian wan aku, inilah nang kada hendak masuk surga. Bagus bahasa Nabi, aba aja Nabi dan hendak. Kada Nabi madahkan inya ahli neraka kada. Nang mana kada paasian wan aku berarti inya kada hendak masuk surga. Kada hendak ke surga tuh berarti ke mana? Ke mana? Mau kada hendak ke surga. Makan ini tempat terakhir. Finish, tempat terakhir surga atau neraka? Inya kada hendak ke surga berarti pahamannya ke neraka. Nah, Nabi kada kasar bahasa sidin. Kalau ini padahkan ada umatku nang langsung masuk neraka kada kayak itu. Aba aja Nabi kada hendak inya kada hendak. Nah, gawian menyenyalah terus je Nabi jangan kayak ini, inya kayak ini. Malah lain terus gawian. Nah, itulah padilatnya lah. Sedikit lagi. Wa qala Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, dan berkata Sayyiduna Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, annar rajula, sesungguhnya laki-laki bila disambat rajul tuh berarti lakiannya pintar, alim, kada bungol. Biasanya redaksi bahasa Arab tuh kan kayak itu, bila disambat rajul berarti lelaki ini alim, berpengetahuan. Nah itu nah. Kada nang buntat tuh kada. Mun buntat napa ya biasanya ya? Napa lain pada rajul guru? Hah? Napa? Mar'un seseorang. Nah kira tuh bungol entak bila disambat jaka annal mar'a, bahwasanya seseorang. Nah tuh kira bisa bungol orangnya tak. Tapi mun biasanya disambat rajul tuh pintar. Orangnya ini bakal alim gitu nah. Bahwasanya seorang laki-laki la yakhruju, sungguh ia keluar, min manzilihi, dari rumahnya, wa alaihi minadz dzunubi mislu jibali tihamata,
Dan atas inya, atas si lalaki nang keluar pada rumah tadi, minad dunubi, daripada beberapa dosa, mithlu jibali Tihamah, seumpama gunung Tihamah. Anakannya di Makkah lah. Di daerah Makkah kan banyak gunung, dan gunung itu kan ada dana halus-halusnya. Adalah gunung halus adalah. Gunung halus adalah. Ada gunung halus lah. Rata-rata gunung nang wajar itu gunung ya, kecuali gunung nang memang nyaman didaki itu halus, itu sampai 2 biji gunung kada merasa kita menaiki. Bahkan ada satu tali yang sangat kuat untuk mengikat 2 biji gunung yang disebut dengan tali kutang. Saksi tali ini gunung kawan diikatnya ada gegempangan, ada bapak pagetan bian 2 biji itu nanti diikat ada gegempangan. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Lalaki ini bisi dosa nang kayak gunung ganalnya. Faida, maka tiba-tiba sami al alima, ia mendengar orang alim, khofa, merasa takut inya, wastarja'a, hendak bertobat inya nih, an dzunubihi, daripada dosa-dosanya. Insarafa ila manzilihi, lalu kembalilah ia ke rumahnya. Walaisa alaihi dzambun, dan tidak ada atas inya satu dosa lagi. Jadi ya Sayyidina Umar ada lalaki, nah rajul tadi alim lalaki ini ketujuh masalah agama, keluar inya pada rumahnya, sedangkan inya banyak bisi dosa nang kayak gunung. Pas inya hadir di majelis mendengarkan orang alim berceramah. Ketika inya mendengar orang alim berceramah, terbuka hatinya nih, merasa takutan lawan Allah. Wastarja, inya pun merasa hendak bertobat. Bertobat inya kembali daripada dosanya. Bulik inya ke rumah, bulik inya ke rumah. Walaisa alaihi dzambun, tidak ada tersisa daripada inya satu dosa pun. Tadi yang dibawa dzunub, dosa-dosa. Biar bulik ke rumah, dzambun, satu dzambun pun gak ada. Satu dosa pun gak ada lagi. Karena inya hadir di majelis orang alim, lalu hatinya merasa takut kepada Allah, dan ia bertobat kepada Allah. Bulik, hilang dosanya berkat hadir di majelis ilmu tadi. Fala tufariqu majalisal ulama, kata beliau, maka janganlah kalian pisahi majelis-majelisnya orang alim. Jangan kalian lari daripada orang alim. Jangan kalian menjauh daripada orang alim. Paraki orang alim, hadiri majelisnya orang alim. Fa innallaha ta'ala, maka karena bahwasanya Allah ta'ala lam yakhluq, tidak menjadikan ala wajhil ardi, di atas permukaan bumi ini, turbatan, satu tanah, akrama min majalisil ulama, yang lebih mulia daripada majelis-majelisnya orang alim. Allah mengamparkan bumi sing luasan. Bumi itu nang termasuk paling mulia di mata Allah. Bumi di mana di situ diadakan majelis orang alim. Di mana ada tempat majelis orang alim, itu tanah mulia. Orang alim bermajelisan di situ, itu tanah baik, itu tanah mulia. Makanya pian hendak batajak rumah bagus para majelis. Karena tanah seputaran majelis itu tanah yang mulia. Pian batajak di situ, insya Allah jadi orang mulia juga. Bahari di kapuh itu sunyi, sunyi di kapuh tuh, sampai jadi kapuh madani, rame. Nang belajar itu pun bahari ke kapuh cuma seikung. Dibacakan oleh almarhum guru kapuh kitab sifat 20. Sakanya Dudi datang bawa kawan. Datang bertambah seikong, bertambah sampai ribuan manusia. Kapuh jadinya rame. Sing-asingnya orang nah hendak bertajak rumah, bertajak macam-macam, berparak lawan guru. Itu memang biasa kayak itu. Orang sadar karena majelis ini tempat mulia. Nah ada di muka bumi. Lalu orang hendak berparak rumah wantuan guru. Kan nyaman rumah parak wantuan guru. Hendak bernikahan nyaman, hendak batasmiahan nyaman, bahaulan nyaman, gurunya dihiga.
Coba tatatai rumah orang bungol. Nyaman lah. Tomat dengar bakalahe betawak piring. Tomat basasahan pakai parang panjang. Tomat bahentam di rumah. Nyaman lah para orang bungol. Kita nang mau. Makanya ada hadis Rasulullah itu yang ujungnya berbunyi al-jar qoblad dar, ya Nabi. Tetangga dulu diperhatikan baru najak rumah. Itu arahan Rasulullah. Jangan asal-asalan menajak rumah kalau pian kada memperhatikan sikon masyarakat setempat. Lihat dulu masyarakat ini ketujuh apa? Masyarakat ini jarak ketujuh beda dua rak sekampungan. Enggak ada bedadu nih mbak buntut sekampungan. Nangka itu berpikir betajak rumah di situ. Kalau kopi laki seorang layau mendadu juga. Pikir pian karena tahu sikon masyarakatnya kayak itu. Warung kopi pangko bebaris. Kopi pangko, tahu lah kopi pangko. Arti kopi pangko tuh sambil mengopi bibiniannya basuh di tempaha. Nah tuh kopi pangko ngarannya. Bebaris kopi pangko nih nah. Ada orang menjuali tanah parak situ. Kita nih hendak betajak rumah, berpikir pian betajak. Kopi pangko bebaris nah. Pas seorang kadede lah tulak kabaruh laki maka marudai di warung. Ancamoh jadinya. Itu tengalih benar. Makanya al-jar qoblad dar. Perhatikan situasi tetangga sebelum betajak rumah. Namun betajak rumah para majelis rame pian. Apalagi majelis orang alim misalnya dihadiri ribuan manusia, banyak orang hadir. Salah satu berkah daripada itu macam-macam rezeki bisa didapat. Orang berjualan payu karena manusianya banyak. Berjualan apam jasidin 1 juta sekali majelis dapat. Hujungannya jasidin. Hujungannya 1 juta guru wajar. Jual apam wara, apam. Ini apam wara. Dan dijual ya apam tadi. Apam nang baanungin to napa? Lumba. Je orang muntai lumba. Apam nang kada berminyak entah. Nang langsung gelepong di ano. Ya apam tadi. Mau beda ya apam bisa kisah. Je orang muntai lumba. Jar di keluar aja apam nyambat apam. Lain apam nang kayak apam berabai itu lain. Apam nang putih nang bacacap ke banyu gula tuh nang apa ngarannya enta apamnya bebanyu. Apam bebanyu. Nah rancak kita makan kan apam berabai. Cuman ada juga apam tuh nang berumbai. Jadi ada apam berabai, ada apam berumbai kan kayak itu Bang. Dimemaklumi aja lah. Paham aja tuh. Nah makanya men melihat tuan guru majelis ada tanah kosong banyak bagus, duit ada tukar tanah situ. Nyaman berumah para tuan guru. Allah sikit kena. Wa naqala asyar masahi dan mencuplik oleh Imam Syarmasahi Al-Maliki, mazhab Sidin Maliki. Fi awali kitabihi, pada awal kitabnya Nazmid Durar, ngaran kitab Sidin. Nazmid Durar. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, man azzamal alima, siapa nang mengagungkan orang alim, memuliakan orang alim, fa innama yu'azzimullaha ta'ala, maka hanya saja ia mengagungkan akan Allah Ta'ala. Wa man tahawana bil alimi, dan siapa nang meremehkan orang alim, mahapak orang alim, fa innama, maka hanya saja zalika, yang demikian itu istighfafun billahi ta'ala wa rasulih. Istighfaf, menganggap remeh dengan Allah dan Rasulnya. Nah hati-hati aja sih. Orang yang memuliakan orang alim hakikatnya memuliakan Allah. Karena si alim ini kada mau alim mun Allah nang banga bersifat al ilmu kada batajalli lawan sidin.
Karena Tuhan nang ilmu, nang bisi ilmu ni batajalli lawan si alim, akhirnya si alim ni jadi orang alim. Di pandangan manusia alim kan, walaupun ilmunya sedikit. Nang diberi Allah tuh, memang kita sadar wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kita diberi Tuhan ilmu dikit, qalilan. Pakai isim nakirah, sangat sedikit. Qalil, sangat sedikit. Dikit benar Tuhan menunjuki ilmu. Tapi di mata manusia kita nih alim. Lalu kita nang kada alim nih memuliakan lawan alim. Hakikatnya kita memuliakan Allah Ta'ala. Karena sejatinya nang bersifat ilmu itu Allah. Nang ngaran alim sebenar-benar alim itu Allah. Allah hendak ma'alimakan kita, diberinya lah sedikit cipratan ilmu. Nah kita muliakan ini, memuliakan orang alim, hakikatnya memuliakan Allah. Sebaliknya, bila mahapak, marimehakan, menyambati lawan orang alim, maka kata beliau fa innama dzalika istighfafun billahi ta'ala wa rasulih. Yang demikian itu menganggap remeh Allah Ta'ala dan nabinya dan rasulnya. Sidin alim dihapak, disambati, dicaci maki, diadu domba, macam-macam menyembati orang alim tak. Maka nang menyembati orang alim hakikatnya menyembati Allah dan Rasulullah. Nah makanya jurang daging orang alim itu beracun. Jangan sing sambat-sambat pian laku ketulahan. Melihat tuan guru pambinian disambati. Salahkah orang bebini disambati? Moha aja bungas kade aja sugih ada tapi juga pambinian benar raja kisidin. Bapak besar sarek. Coba pian pikirkan nasib seorang sama lawan sidin. Takdirnya kada sama. Raja kisidin pambinian habis berataan dirasai sidin. Nang artinya nang kayak apa aja potongan A sampai Z tuh dirasai sidin. Berapa guru dia kumpulan bini pian 15 di sidin. Kumpulannya nang aktif 4 kan. Sisanya tuh ada nang mati ada nang cerai. Raja kisidin pambini ini disambati. Aku jaga dah 7 lalu guru itu aja pambinian benar aja. Nah, salahkah orang bebini? Mudil juga. Tuan guru bebini disambati bapak. Kurang gawian. Tupang je guru si anu tu jer. Muha bunga sidin jer. Murid banyak, sugih pulang kadedeh sidin hendak babini. Dasar sidin kada hendak babini ya, Pak. Aku je sidin seikong ni cukup pak. Aku kada sawat lagi mau urus nang kakak itu. Itu kan sekelas sidin. Tapi kan ada tuan guru yang lain tuh namikirakan hendak babini, je ada nang kayak itu. Kada mau pian sama ratakan. Kita ni kada sama pikiran tau lah. Ulun nelan guru saya bani samalah. Kada bacang sama. Ulun misalnya pikiran hendak babini, je misalnya ulun pikiran lah. Sidin kada ada pikiran hendak babini, aku je sidin seikong je kada tuntong. Amun ulun misalnya mikirakan hendak babini, ya memang otak ulun nang kayak itu. Misalnya mikirakan hendak babini ulun kayak apa lah caranya hendak babini pulang nih, misal. Nah, kayak ini pang nasib ulun dah. Kan kayak itu. Jangan disambati, muar bener aja orang babini aja jar. Salah kade orang babini lain jangan malah hong. Nah tuh salah. Mau dong. Apa? Nah halal aja bertumbuh-tumbur. Belum, nah halal ditumburakan bapak. Ini ada orang-orang tuh nang kada kawa kada babini ada. Kada kawa bisi bini seikong ada. Ini pian harus paham bibinian lah. Oh bibinian. Oi. Oh binian. Oh. Nak ada suara nih. Bulikan kah? Oh binian. Oh iya. Itu hidup aja tak. Kada lobet baterainya. Ada bibinian lalakian itu nang kada cukup bini seikong. Pian jangan mengomen bila inya kada cukup bini seikong. Kenapa? Nang merasa itu inya, bukan kita. Yang merasa tujuan inya untuk menambah bini itu untuk apa? Itu inya. Pian kada bisa menghakimi. Itu urusan hati orang. Paham lebih nian? Itu urusan hati orang bibinian
Apa gerang jangan dipikirkan janda babini kakak itu we ingohnya nang into ojer. Itu pikiran pian. Itu pikiran pian kayak itu. Tapi ada sejatinya di dalam hati lelaki itu yang belum inya dapatkan kalau kadanya nambah bini. Ada sesuatu yang masih belum sempurna kalau inya kada nambah bini. Pahamlah? Itu yang bisa merasa cuma inya. Kita kada merasa. Pahamlah? Maka dari itu jadi manusia, ayolah belajar memahami sesama. Jangan tahu menghakimi menumpalak orang. Bisanya cuma menghakimi menumpalak. Kada mau melihat dari sudut yang hasilnya bisa memahami orang tuh kada mau. Cobalah belajar kita memahami orang lain. Itu nan dirasakan orang. Kita jangan menghakimi. Paham kada kah? Han. Coba belajar hidup tuh memahami orang. Karancakan dahulu dengar bibinian tuh kayak itu bila bujab. Apa gerang jangan dicari bini 2 3 4 kakak itu ingohnya nang ginto. Kada kayak itu binian lain ingohnya. Hendak tahu. Lain, kada mau sama. Oh joko itu wae ja kada kakak itu belain. Nih lah contoh. Bini nang pertama bisa menggoyang nang kayak ini misal. Nyalaki ini masih belum puas digoyang oleh nang kayak ini, mun kada mencari goyangan yang lain. Dan inya mampu, ini bahasanya mampu lah. Orangnya alim, berpengetahuan agama, mampu lagi bisa adil. Lalu inya mengaras juga hendak babini. Dapatnya sudah bayar tak sampai babini 2, tawarinya bini hendak kabian babini lagi. Kada aja nyalaki 2 nih sudah cukup. Karena nang ku dapatkan sudah dapat di 2 ikung nih. Ada kepuasan hati tertentu yang belum didapatkan oleh seorang laki-laki kalau kada sampai 2. Paham nggak? Makanya jangan nyalahkan orang babini 2, bisa kisah. Itu nah mau bener. Ulun kada setuju lalu bila orang berpoligami itu disariki. Orang berpoligami itu disambat nih kada setuju lalu. Sarah orang, untung orang kada malahong. Daripada pian naik ke situ nang kayak itu bejugit dugem kada ingat diri lagi hakon habis puluhan juta sama laman aja jaka bebini sakalin jujur 10 juta misal harag gue lagi. Nah ini kada hakon rame-rame nang kayak itulah nang kayak itu adalah orang menyambati. Kadang-kadang kada disambati orang nang nyata-nyata di maksiat orang kada menyambati. Sudah nyata-nyata halal wah sakampungan mahapak muha aja bunga kada sugih kada bini 2 rezeki siden. Ngapa bahapak orang lah jangan kayak itulah. Coba dipahami bibinian dipahami bagaimana. Ada bibinian nang sing laki-laki aja mbah sarak belaki pulang rezekinya habis nang membetrai jam dirasainya, nang membetrai radio dirasainya, nang bebutir 1 bebutir 2 dirasainya, habis rezekinya. Nah apa bawa pikirakan kayak itu rezeki itu masing-masing. Ada usah bang mikirakan orang tujuh bener lah. Ayo kita hendak bahagia tuh jangan mikirakan orang, hiduplah dengan takdir kita masing-masing. Bahagia tuh hidup orang jadi dipikirakan ngapa-ngapa kah orang nak babini ke orang situ nak belaki ke apa urusan kita. Orang juga nang merasainya kada juga seorang apa babu-abu inya aja jenang tak daftar di KUA inya taros aja rezeki sidin tahu kah apa bahiri nang kakak itu bungulan biar akon mikirakan kakak itu habis waktu tabuang mikirakan orang wara adalah hasilnya. Dada. Ayolah kembali kepada takdir kita masing-masing. Itu jalani ampun seorang aja. Nah, jangan menyembati orang alim lah nyatakan. Jangan nyembati orang alim. Kalaupun misalnya pendapat si alim ini ada berbeda dengan pendapat nang lain, kena dulu nyalahkan. Pian rujuk ke sidin. Pian tabayun ke sidin. Pian menyambat nang kayak ini dalilnya di mana?
pian berpendapat nang ke ini ambil di mana itu orang bijak. Amun nang kada bijak lalu nang sing sambat-sambat aja. Nah makanya hati-hati kita hendak mengomentari orang alim tuh hati-hati. Kalau kok kita nang ketahuan bungul. Ya man qalla ilmuhu katsura tiraduhu. Saikit ilmu pasti banyak nyalahkan orang. Amunnya melihat pina lain bawaannya, coba kita tabayun, betakon baik-baik. Ah guru pian semalam menggawi nang ka ini. Guru-guru lain menggawi nang ka itu. Pian ma ambil di mana? Maka belain lawan guru nang lain. Oh Jasidin aku mau ambil di kitab ngini nah buktinya nah kitabnya nah bagus nang kita. Namun nang kada mangarti ini lalu bahaja aku pokoknya bila belain salah tupang. Kada mau ilmu Allah Taala tuh luas buntung luas. Kita kada usah berbicara ke madhab lain dulu, madhab Syafi'i aja nah. Madhab Syafi'i aja sebuting berapa banyak perbedaannya, luas perbedaannya, luas, bujur-bujur luas tuh bang pendapatnya. Mufti fulan berfatwa nang ke ini, mufti fulan fatwa nang ke ini, mufti nang ini fatwa nang ke ini. Sama tuh zakat fitrah tadi. Banyak kada perbedaan pendapatnya, banyak. Hendak mengambil perbedaan pendapat biar bakancangan sampai mati biar bakancangan aja gawian. Karena perbedaan pendapatnya banyak benar. Hanya satu madhab. Madhab Imam Syafi'i itu nang paling nyata berbeda pendapat Ibnu Hajar lawan Imam Romli. Jarang berdua tuh sama pendapat. Je Imam Romli boleh, je Ibnu Hajar kada. Je Ibnu Hajar kada boleh, je Imam Romli boleh. Bakancangan terus ini sama pada Syafi'i, tapi bakancangan. Tapi bakancangannya orang berdalil dan tidak terjadi permusuhan. Hei itu orang. Ada kita bila mau bakancangan dasar hendak bertimpas. Kancangnya lagi sekali aja. Besar kuasakan para panjang tuh panjang. Han lalu bawa lagu Naruso. Kada rame nang itu. Coba kita bawa lagu yang bujur-bujur bijak kayak itulah. Tampillah jadi orang yang bijak. Jadi orang bijak kita. Jadi ketahuan kapasitas ilmu kita tuh ketahuan kalau kita bijaksana. Kalau kita kada bijak ketahuan ilmu kita nih dangkal. Kalau kita orang yang ilmunya luas, kalau kita memang diberi Allah Ta'ala ilmu itu dalam, kita akan mengambil satu keputusan yang bijak. Kayak itu tak? Kan sama lalakian pintar tuh bibiniannya. Lalakian nang pintar nambah ilmu agama. Inya kada mau bila bakalahi itu sing hendak sarak-sarak wan bini itu kada mau. Nya dipikirakannya. Nang disambat bini nang ka ini, nang dihualakannya nang ka ini. Carinya jalan nang lain. Kayak apa caranya supaya tetap utuh. Kecuali memang kada kawa diapa-apai lagi, mau tuh sarak. Makanya kan sampai Rasulullah menyebut abghadul halal indallah at-talaq. Sesuatu yang halal paling dibenci Allah perceraian. Allah benci, tapi boleh kalau memang dasar kada kawa dipertahankan lagi. Tapi laki-laki yang pintar kada pacang-pang, artinya hendak langsung ikam ku ceraikan kada kayak itu. Pastinya menimbang dulu, menimbang. Oh bila aku menggawi nang ini nampak yang terjadi. Aku menggawi nang itu nampak yang terjadi. Itu orang-orang pintar kayak itu. Amun bibinian sudah bakal lahir di rumah, iya dah. Wan laki muyak dan nang kene pisahan jadi kita itu binian kayak itu. Kenapa inya bisanya kayak itu? Karena akalnya handap. Binian tuh kada tapi pikir katanya muyak dan aku nang kene aja beban hidup nang kene ceraikan aja aku dah. Itu memang bibinian tuh kayak itu. Sebagai lelaki ya kita harus bijak, ambil keputusan tuh harus bijak kayak itu nah. Ada mau apa? Adalah lakian nang sing talak-talak aja wan bini ada. Sampai nang kamu muaran lawan bini badom mahampas balak atau nyambat talak. Sambil mahampas balak nah aja. Talak biniku talak satu. Sambil mahampas lagi muarnya di rumah kada wani nyambat di gardo nyambat. Jatuh. Ngapa? Kada jatuh kawan bambat hapulang badom. Begantungan baterai di telinga. 10 baterai nah. Ada kisah tuh bang, ku talak bini ku talak satu aja, hen jatuh sudah, nebak, ada lelaki nang kayak itu, adanya nang lelaki sedikit bakal lahian bini, sudah aja kita cerai aja,
kan cerai pulang. Mbahnya sabu bulan gatal, ndak babulikan. Bulik pulang, ma ambili bini. Kalahi pulang, ikam ku cerai jinya laki. Nah 2 kali dah cerai. At-talaqu marratan. Talak tuh 2 kali jatahnya. Sampai gugur nang ketiga, kada kawa lagi babulikan. Lamun bininya kada dikawini orang. Habis masa iddah hala kawin binian nyaman orang lain. Nah, dicerai orang habis masa iddah hanyar kawa kawin bahasa tajdidun nikah. Biniannya hakun malapas nah hanyarnya. Mesti ya nyaman nah hanyar pada nang dahulu. Ada orang hakun malapas hubungulan je biniannya nyaman nah ada nih coba nambah hari. Nih, hapuk tuh moha. Main cerai-cerai aja terus gebian. Nah, jangan kayak itulah. Nah, intinya belajarlah kita, jangan artinya menyambati orang alim. Jangan begematan aja kita tuh menjaga adab orang alim, begematan kita nih membaiki adab lawan sidin, jangan sampai tak salah adab nang itulah gen sini gen ulun sampaikan minta ridho minta halal. Insyaallah majelis bulan akan datang tanggal 1 Januari 1 Januari pas tahun baru. Majelis bulan akan datang tanggal 1 Januari tapi sungsong jam 8 sudah mulai. Jam 8 sudah mulai, jadi mungkin jam 9 kita sudah baca kitab, jam 10 atau jam 11 sudah ampihan. Ini kan terlewat. Jam 10 mungkin sudah ampihan. Jadi bulan kita bersungsung tanggal 1 Januari jam 8 sudah mulai, mungkin jam 10 sudah selesai. Karena hari itu ulun jam 3 sorenya berangkat umroh. Jadi pagi majelis dulu di sini, jam 3-nya ulun berangkat umroh. Makanya dipercepat, jamnya dipercepatlah. Nah kemudian mulai bulan kina ujar akan diadakan pengumpulan dana untuk siapa yang hendak ikut andil acara Isra Mi'raj dan haul Abah Guru. Nah siapa yang hendak umpat andil, pengumpulan dananya mulai pengajian bulan dihadap 1 Januari lah, 1 Januari insyaallah. Nah hingga sinilah ulun sampaikan, ulun minta rela amun ada salah ada khilaf, mudah-mudahan kita barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, kabul barataan hajat, namana tahu hutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, yang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, solehin, solehat, mudah-mudahan hidup kita berberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal pun membawa iman, amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.